Yang sebelumnya pernah sakit kayak gini Pak? Cegukan gini? Enggak pernah? Ya, kan gitu udah lama. Enggak lama ya? Ya, Kalau yang ini lebih lama ya? ya. Berapa hari Pak? Ini 4 hari. 4 harian ya? Terutama siang apa malam? Siang. Siang. Kalau malam berkurang. Tapi yang seharian ini sering? Seharian ini yang sering. Sering. Sakit pinggangnya. Terus sekarang ini gimana Pak? Di akupunktur sudah agak lega belum? Berkurang? Lega. Mulai berkurang ya? Iya. Masih terasa Pak ini Pak? Masih terasa ya? Relax aja ya Pak ya? Oh. Yang di sini terasa nggak? Nggak terasa. Satu. Oh, saya tambah sedikit ya, biar terasa ya. Yang di kan nggak terasa ya? Nah, saya tambah sedikit ya. Terasa? Nggak sakit. Tambah enak ceguknya Pak. Nggak terasa. Nggak terasa sudah? Daripada tadi ya? Iya. Sudah nggak cegukun ya? Cegukun itu kalau berlebihan juga menyiksa ya Pak? Menyiksa sekali. Iso sampai lemes ya Pak ya? Sampai lemes. Sampai nggak bertenaga, rasanya letih. Ya bolak-balik perutnya kontraksi.